Республикӑра килти хушма хуҫалӑхра ӗне усракансене укҫа тӳлеме пуҫланӑ. Ӑна 1500 ҫын тивӗҫнӗ те ӗнтӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев субсиди илме кӑмӑл тунисем патне пулӑшӑва ик эрне хушшинче ҫитерме хушнӑ. Аса илтеретӗп, регион ертӳҫин пуҫарӑвӗпе ҫакна валли бюджетран 185 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра чӗр-тавар хакӗ чакнине, ял ҫыннин выльӑх усрама сахал мар тӑккаланма тивнине шута илсе ҫапла йышӑну тунӑ. Тӳлеве пӗр хут параҫҫӗ, ӑна тивӗҫес тесен ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче заявлени ҫырмалла. Пӗрнешӗн 2300 тенкӗ пӑхса хунӑ, икӗ пуҫ тытакансен пулӑшу виҫи ытларах, кашнишӗн 3300 тенкӗ параҫҫӗ. Виҫӗ е ытларах пуҫ пулсан 4300 тенкӗ илме пулать. Кӑҫал кӑна мар, эпир тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ ку кашни ҫул пулса пытӑр тесе. Ҫынсен заявлени ҫырса каймалла ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсем патне. Унта вӗсем лартаҫҫӗ отметка. По хозяйственной книгӑра тепӗр ӗнтӗ миҫене тытнине ҫыннине ҫыраҫ. Юнсӑр пуҫне каран хучӗсене ярса паратпӑр ветеринарсем патне. Обязательно ветеринарсем патӗнче обслуживаться тумалла тенӗ. Укҫине параҫ, ӗне пуҫӗсене сыхласа хӑварас тесе. Ҫавӑнпа тепӗр ҫул пӗрремӗш январьччен кабинене сутса ярать сӑвӑнакан ӗнене. Ҫавсене вара укҫине каялла тавӑрса памалла пулать. Вӗсем улмаштарма пултараҫҫӗ ӗнене, куншӑн ним те мар. Ӗни енчен те вилсен или пусмалла пулса кайсан тӗрлӗ уважительный причина пулать, укҫине тавӑрса памалла мар. Но енчен те ахаль сутса ярсан ӗнене тек усрас мар тесе, вара укҫине каялла тавӑрса парас пулать.